I call you. Alright, now, thanks, thanks, bro. Ah, Chairman. Well done, boss. Fine, fine. Good afternoon. You mouthpiece. Yeah, yeah. Let me call you. Okay, what's up? Fine. Boss, abeg, ba, no vex say you no know me and I dey do this thing. Abeg, na your babe. Na him say make I surprise you. My babe? Yeah. My babe. Yes, now. Okay, no problem. Okay, why you surprise me? Okay, so she say make I blindfold your eyes. Na make she give me this thing. So I go cover your face. Like, you tie my face? Yes. No mind, no, the way Nigeria dey now, omo, okay. Omo, insecurity issues, you want tie No worry, no worry. Inside this thing. No, safe now. Na your babe o. How far? No, no,